Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum, wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tala umruhu wa hasuna amaluhu wa huwa nas, man tala umruhu wa sa'a amaluhu." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sininna tomatoa malebbiku engka hadiri sidang jamaah magrib, sidang jamaah pengajian, para pengurus tasbih Kabupaten Sidrap, yang insya Allah kita semuanya berdoa, semoga kita semuanya termasuk hamba-hamba yang mendapatkan rahmat dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama, launi mai natu pada engkaki si tapajai simata ipangoloi iyaro ati macinnotta. Simata engkaki tuli sukkurukiwi, de napaja tu sukkurukiwi iyaro denre pabberena pappenyameng engkae nawerengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyetu idi ritellae tau lino, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, parelluki ritellae pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk nitu pertolonganna Puang Allah Ta'ala, narekko nawerengngi Puang Allah Ta'ala siaga eganna pappenyameng, termasuk i pole ri siaga eganna pappenyamanna Puang Allah Ta'ala, maka engka kaminang matanre ko ri sesena idi iyasengnge rupa tau, iye de nabolei sininna tau linoe, aga iyaro pabbere ritellae teppe. Iye teppe'e, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka marajata tu idi tau linoe. Nasaba upanna-upanna degagai teppe'e, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, namoto matanre pangka'e ko ri lebo'na iye linoe, namoto nangnge mallangga-langgai asogirenna sidde tau lino koe, naiyakia de nabolei yasengnge teppe keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, musti dia rendah di pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu. Sibalikanna, namoto de gaga waramparang tomatoakku engka hadere. Namoto to kasiasi tuo ri lebo'na iye linoe. Namotoha pakkadangnge mancajimi rakyat biasa tuo ri lebo'na iye linoe. Tapi matedde'i teppe'ta ko ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, namo kasiasimi, namo tau biasaki, maka kita mulia dari pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iya teppe'e pada laona, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu teppe'e pada laona taneng-tanengengnge. Ibu-ibu e, oh ibu-ibu. Ibu-ibu. Engka maneng ro ga bunga-bunga ko bolata ro? Engka. Engka tau punnai bunga-bunga maka cantik, onro solina bunga-bunga 1 juta naleng bunga-bunganna. Maladde napoji. Maka bello iyaro bunga-bungae. Kira-kira ibu, oh ibu, kira-kira iyaro bunga-bungae kue bolata make soli talliangngi, make kanja tita ko elei, kira-kira iye ko de nengka taboloi tuo garo? De, mati. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoni ro yasengnge tau mateppe, jamaah dimuliakan oleh Allah. Narekko engka teppe ko maddibola ko ri lalenna iya atitta, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, marakkoi teppe'e, bahkan mate teppe'e, iye ko de nengka tabolo-boloi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga wedding patuoi teppe'e, jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Iyanaritu salah siddi, iyanaritu engkaki hadere bermajelis ilmu. Iyanaro anrena na iro teppe'e supaya tuoi, jamaah dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, supaya de namate teppe'e, nomoro dua iyanaritu tapegewi sikiritta ko ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Salawat nennia mappasalama ki masa lao ri ale malebbina Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya tau nassarie pammase, kue topa paimeng asalamakeng. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye makkokkoewe engkani ko ri pabbua tengngana ritellae uleng Sya'ban. Nah, jadi ini sekadar pengantar saja saya sedikit mengurai tentang bulan Sya'ban, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nangnge wennie bertepatan dengan malam nisfu Sya'ban. Aga yaseng nisfu? Seperdua. Pabbua tengngana uleng Sya'ban, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nisfu Sya'ban tadi malam, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, menurut sesanna panritata, malam nisfu Sya'ban itu, aga senna, wenni malebbi, malam kemuliaan. Ada lima malam di dalam agama kita ini luar biasa. Ega iro? Nomoro siddi engka yaseng malam Lailatul Qadar. Malebbi iro, ku uleng Ramalang matu iro. Nomoro dua engka yaseng malam 1 Rajab. Wenninna uleng 1 Rajab, jamaah dimuliakan oleh Allah. Kemudian malam Jumat. Malebbi iro, kemudian malam Idul Fitri, kemudian malam Idul Adha. Salah satunya adalah malam nisfu Sya'ban, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga bettuangenna? Magi na malebbi iyaro Sya'ban, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makkedai panritata, iye ko engka tau millau doang ekko ri tujunna ulenna Sya'ban, maka insya Allah doanya itu akan dikabulkan dan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi paegewi Bapak Ibu, paddoangetta akko ri uleng Sya'ban, karena bulan Sya'ban ini bulan dikabulkan doa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, magai na malebbi iyaro denre Sya'ban, jamaah dimuliakan oleh Allah? Karena iyaro denre uleng Sya'ban, akko iro mammulang lette'i kibla'na sellengnge. Jadi, iyatu di sellengnge, jamaah dimuliakan oleh Allah, puraki nangnge menghadap kiblat kita yang pertama adalah Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa Palestina, kiblat pertama umat Islam di atas bumi ini. Kemudian makkedani Puang Allah Ta'ala ko ri lalenna Al-Quran, napadai Nabitta Nabi Muhammad, "Fawalli wajhaka syatral masjidil haram, wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatra, wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahu lahaqqu min rabbihim, wa mallahu bighafilin amma ya'malun." Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Hai Muhammad, hadapkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram, kota Makkah." Jadi, ikuni ro denre mappamula Nabitta massempajang ke, mengarah ke kiblat, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Itu, peristiwa itu terjadi di bulan Sya'ban, jamaah dimuliakan oleh Allah. Yang ketiga, ada peristiwa yang luar biasa, tau matoakki engka hadir, terjadinya perang Badar yang dimenangkan oleh umat Islam, tau matoakki engka hadire, siaga selleng iyaro wettuewe, 300 selleng mewa tau kapere 1000 tau. Jadi 300 berbanding 1000, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Secara perhitungan kali-kali manusia, Bapak Ibu sekalian, de namungkin sellengnge mennang mewa 1000 tau, na 300 minangnge pasukanna sellengnge. Tapi karena pertolongan Allah datang dari Allah di bulan Sya'ban, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, utanaiki, Bu, kira-kira mario manenni pappeneddita makkokkoe melo tama uleng Ramalang, Bu? Mario ni di? Mario ladde ni. Nasaba mage, Bapak Ibu sekalian, riona rennunna atinna sidde tau mateppe. Melona tama uleng Ramalang, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, hallamallahu lahu jasadahu alan niran." Di nigi-nigi tau marennu atinna, diharamkan jasadnya untuk gessai pinna neraka, melona tama uleng Ramalang, yekko mario pappeneddinna. Nappai mario pappenedditta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya kita marioki nasaba teppe, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, tapegaini paddoangetta, "Allahumma barik lana fi Sya'ban, wa ballighna Ramadan. Eh Puang, tapabbarakkaki ko ri ulenna Sya'ban dan pertemukanlah kami dengan bulan Ramadan. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga parellu ipassadia? Nomoro siddi tau matoakku engka hadere, iye ko melo itama uleng Ramalang, engkani tu ere kada makkeda ahlan wa sahlan. Bettuanna selamat datang bulan suci Ramadan. Engkani nangnge uleng malebbi'e, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ada bulan yang sangat mulia di dalam satu tahun adalah bulan Ramadan. Engkani melo takkappo, samanna makkokkoe Bapak Ibu sekalian e, engkani nangnge anging-anginna uleng Ramalang tappoki. Engkani nangnge anging-anginna irasakan uleng Ramalang. Karena kenapa? Ketika kita berpuasa, puasa sunnah di bulan Sya'ban, termasuk iye essoe 15 Sya'ban tau matoakku engka hadere, samanna nangnge meloni buka ulenna Ramalangnge. Padahal nappaki mappuasa sunnah Sya'ban, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, aga parellu tapaigai iye ko melo itama uleng Ramalang, jamaah dimuliakan oleh Allah. Di samping kita perbanyak doa, nomoro dua iyanaritu tapaigaiwi mingngerrangi ritellai amatengeng, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kaitannya mengingat kematian dengan bulan Ramadan? Tentunya maladde'i nangnge sisumpung amatengengnge sibawa uleng Ramalang, tau matoakku engka hadere. Karena kenapa? Taddampengika maraja, Bu, Pak, de upabbittauki, de upabbittauki. Iya natama tu ulenna Sabbang, mega ladde tu amatengeng talolongeng ko ri pallawangetta. Betul atau tidak, Pak? Siangkangeng iyaro eganna tau mappabbottingnge sibawa amatengengnge, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Karena kenapa? Bulan Sya'ban itu lecipi ekko dua uleng malebbi, uleng Rajja sibawa uleng Ramalang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apa kaitannya kita banyak mengingat kematian dengan bulan Ramadan? Tapamompo ikko ri lalenna atitta makkeda, iya ko napappetotorika Puang Allah Ta'ala untuk siruntu makkamala ri lalenna uleng Ramalang, uniakengngi makkeda, aja kammaha iye denre uleng Ramalang paccappurengnge, gangkanna mattongeng-tongenni nangnge pigau'i siagae eganna amala-amala madeceng ekko ri lalenna uleng Ramalang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, dan inilah yang inti daripada tausiah kita ini, yang ketiga iyanaritu tapaigaiwi tobatta sebelum tama uleng Ramalang. Jadi banyak orang yang salah paham, Bapak Ibu sekalian, taddampaika maraja, de to makkeda salaki, de, belum tepat. Magi wakkeda, mega tau makkeda, "Akko pa iya uleng Ramalang, nappaka melo paigai tobakku ko ri Puang Allah Ta'ala." De pa nasala iyaro, de nasala, cocok, cocok ladde. Tapi jamaah yang dimuliakan oleh Allah, iyaro uleng Ramalang kan uleng mapaccing, Pak. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikanja-kanja'na tapaccingi memenni aleta sebelum tama ko ri lalenna uleng mapaccingnge, sehingga siama ipaccing, siruntu paccing. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apa artinya? Iya ko melo itama uleng Ramalang, paigaiwi tobatta, istighfarta akko ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iye, magi Bapak Ibu sekalian, supaya ko ri ulenna Sabbang iye, naddampengi Puang Allah Ta'ala dosa-dosata, nato mapaccinna, nato tama ko ri uleng mapaccingnge, gangkanna degaga dosata. Paccing siruntu paccing, siama isiruntu inangi apaccingengnge, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Makanya tomatoangke hadir, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga alebbireng ko ri sesena tau mateppe'e megai istighfarnya. Jadi, keutamaan banyaknya kita beristighfar kepada Allah, Bapak Ibu. Magai naparelluki paigaiwi istighfarta ko ri Puang Allah Ta'ala, nasaba iyetu idi tau lino, mappammulai moto'ta, mile'na matatta lettuki matinro, tidak ada jaminan bahwa kita tidak berdosa. Mitana matae dosa, maringkalinga docilie dosa, matte'na timue dosa, mabbicarana timue dosa. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, apa artinya? Degaga tau leppa pole riasengnge dosa, tau matakku yengkena masi Puang Allah Ta'ala. Maka senjatanya orang beriman kepada Allah, tapaigai laloi istighfarta, tau matakku yengkena masi Puang Allah Ta'ala. Iye. Jadi iyaro Nabi Adam, tau matakku yengke hadir, wettunna makkabbua dosa pelanggaran, ciddi pelanggaranna, Bapak Ibu sekalian. Utanaiki jolo, Pak, Bu. Siagani pelanggaran idi tapigau? Engka mulle rekeng. Namo iya de to le rekeng. Iye, Nabi Adam lagi, Bapak Ibu sekalian, ciddimi pelanggaranna. Suro massu akko ri suruga. Iye, iye idi mega pelanggaratta, irennuatti meki tama suruga. De nasala, cocok. Tapi Isseng madecengi makkada, rahmatnya Allah jauh lebih besar ampunan Allah daripada murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro heba'na, Pak. Marajapi pakkamasena Puang Allah Ta'ala ko ri atanna daripada kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itu Nabi Adam, Bapak Ibu sekalian, aga nabaca wettunna nangnge ipassu pole suruga. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iyaro nabaca, Pak. Ettana Nabi Adam alaihissalam, dia selalu membaca setiap doanya, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Jadi iyaro to mateppe'e talai baca-baca iye, talai sikkiri iye nanna Nabi Adam e. Setiap kita berdosa, setiap kita makkedai mega ya dosaku, perbanyak bacaan ini, to matoakku engka hadir. Yang kedua, bacaan yang berupa istighfar, iyanaritu Nabi Yunus alaihissalam. Wettunna yemme bale, karena kenapa? Dia meninggalkan umatnya. Nasaba magai umatna Nabi Yunus, Bapak Ibu sekalian, aga senna, makeddo. Maka keddo matojo ati. Iya ko engka pa inasehati umatna Nabi Yunus, aga napigau, natutu do cirinna. Jadi iya ko engka tau maccarama, natutu do cirinna, ih. Wedding jaji umatna Nabi Yunus. Nah, makeddo, jamaah dimuliakan oleh Allah. Dia meninggalkan umatnya, nemme bale, jamaah dimuliakan oleh Allah. Apa yang dibaca? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Iye nasa panritata, Bapak Ibu sekalian, iye ko engka tau moloi sussa, engka nangnge inrenna de namelo paja aga senna, de namelo paja passinga elo bolana. Engka inrenna de namelo takkamaja, engka sussana temmaka-maka de namelo selesai, perbanyak membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Maka Allah akan memberikan jawaban, Allah akan memberikan solusi. Iye ko engka masalah toloi, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maderrimi idi matempoki tau linoe. Seharusna weddinni yawereng akko ri Puang Allah Ta'ala, weddinni isarakka ku Puang Allah Ta'ala, idi mopa melo selesaikan. Issenna Puang Allah Ta'ala wedding selesaikan masalata, idi toha melo selesaikan manengngi. De tullei, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Utanaiki jolo, Ibu. Oh, Ibu. Niga akko nangnge ko ri lalenna masigi degaga masalana? Engka maneng masalata, Pak? De, engka maneng di? Ai, termasuk iya paccaramae. Engka maneng masalana te, Pak. Makanya ketika kita mendapatkan masalah, berikan itu solusinya kepada Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tomatoakku engka hadiri. Makanya jamaah dimuliakan oleh Allah, istighfar itu, makkedaiwi panritata, iye ko engka tau makunru-kunru dalle'na, marekka-rekka dalle'na, jamaah dimuliakan oleh Allah, mabbalu'i de namelo tarala balu'na, engka tau, jamaah dimuliakan oleh Allah, majjamai de namelo nangnge makanja jama-jamanna, perbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Magai, iyetu nasa panritata, kalimat istighfar itu akan mendatangkan banyak rezeki, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iye ko engka tau, Pak, cedde-cedde astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, maka insya Allah itu istighfarnya, Bapak Ibu sekalian, nabukka ilalenna napole dalle'e tanri sa'na-sa'na apolengenna. Itu istighfar, Bapak Ibu sekalian. Makanya jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, parellumi tisseng makkeda, iyaro yasengnge dalle, aja to tu salah pahang. Apa mega tau salah pahang makkeda, iyapa yaseng dalle iko mega waramparang, iyapa yaseng dalle iko mega dui, iyapa yaseng dalle iko mega nangnge waramparang dui tabolai, de, jamaah dimuliakan oleh Allah. Rezeki itu bisa berupa sesuatu bukan harta, Bapak Ibu sekalian. Rezeki itu bisa datang berupa kenikmatan kesehatan. Magai, iyatu adisingengnge, Bapak Ibu sekalian, de nulle mangka isibawa waramparang. Aga gunana megana waramparatta, aga gunana asogiretta, aga gunana nangnge iyaro kekayaan yang kita miliki, tapi iya natama tassulengnge, menreki Makassar cuci darah. Tulle mo nikmati waramparatta ku makkero, Pak. Mega waramparatta, tapi tuli cuci darahki. Ye. Makanya jamaah dimuliakan oleh Allah, rezeki itu bukan cuma waramparang. Anakta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanja inangi pahang agamana, itu adalah rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka lakkai nawerengi Puang Allah Ta'ala, de napoji mappannannae. Dalle to itu, Bu. Bapak-bapak e naweringi bene nangnge sabbara, de nengka namaddareke, de nengka nangnge namacai, de nengka namannanna, magi de nengka namannanna, ternyata bebe i. Iye. Jadi mopaki jamaah dimuliakan oleh Allah, diberikan istri yang salehah, suami yang salehah, taat kepada Allah, itu rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya lebih ke hadir, iyaro Nabitta, de nengka nakurang istighfarna ko ri Puang Allah Ta'ala, ko ri lalenna sesso siwennie, "Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fil yaumi aktsara min sab'ina marrah." Makkeda Nabitta, "Demi Allah, iya naseng tuli millau toba ka ko ri Puang Allah Ta'ala ri lalenna sesso siwennie." De nengka nakurang istighfarna Nabitta, Pak, minta ampun kepada Allah, de nengka nakurang ika 70 istighfarna. Dalam riwayat Muslim, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, de nengka nakurang ekka 100 istighfarna ko ri lalenna sesso siwennie, tau miki hadir. Ada kisah yang luar biasa, Bapak Ibu sekalian, berkaitan dengan istighfar. Engka nengka siddi wettu, engka siddi panrita loppo, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Niga asenna iyaro, ini terkenal dalam sejarah Islam. Niga asenna iyaro, ritellae Hasan Al-Basri. Pole ko Irak. Jadi Al-Basri itu satu kota yang ada di Irak, namanya Basrah. Hasan Al-Basri ini kan engka siddi wettu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, natakko engka mananangnge tellu tamunna lokko bolana. Tapi de nakkasemajang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tamu yang pertama, mabbere selleng, "Assalamualaikum," dijawab oleh Hasan Al-Basri, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Tama iyaro tamunna Hasan Al-Basri, Bapak Ibu sekalian, millaui pandangan. Makkeda, "Wahai sang imam, engkau adalah ulama besar, engkau adalah panrita loppo, wahai Hasan Al-Basri. Aga jero kasi wedding upigau? Iya naseng, wahai sang imam, mettana pura botting. Mettana nangnge pura botting, wahai sang imam. Lettu makkokkoe mappulo taunna pura ku botting, degaga pa anakku, wahai sang imam. Degaga anakku. Aga wedding upigau, nengka wedding anakku masija?" Aga jawabanna Hasan Al-Basri? Dia tidak mengajarkan doa kepada tamunya. Makkeda engka paddoangeng khusus membaca. Makkeda bawami Hasan Al-Basri, "Paegaiwi istighfarmu ko ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala." Madde'ni nang iro tamunna. Tamu yang kedua datang lagi dengan masalah yang berbeda. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Tame tamunna nomor dua, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda iro tamunna iro nomor dua, "Wahai sang imam, engkau adalah ulama besar, engkau adalah panrita loppo, wahai sang imam. Iro naseng engka masalahku makkokkoe, wahai sang imam. Iro kasi iya lelena mabbura ko dottoro'e. Eganna dottoro upolei nangnge lo mabbura supaya saui iye lasakku, wahai sang imam. Mattau-taungenni iye denre nangnge lasakku engke udarita, wahai sang imam. De namelo paja nangnge iye lasakku, wahai sang imam. Aga wedding kasi upigau, naweddingngi nangnge sau masija lasakku iye, wahai sang imam?" Aga pasenna sang imam? Satu jawaban, makkedai, "Lisuno ko bolamu, paegaiwi istighfarmu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Madde'ni, Pak, madde'ni ro. Yang ketiga, tamu yang ketiga, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Tama iyaro pattamunna nangnge Hasan Al-Basri nomor tellu e. Anu tosi keluhanna, makkedai iyaro tamunna nomor tellu e, "Wahai sang imam, engkau adalah ulama besar, engkau adalah panrita loppo, wahai sang imam. Aga wedding nangnge ubaca paddoangeng, aga wedding ubaca-baca, naweddingngi menre dalle'ku? Magai, ettaku kasi makkalaung, ettaku makkareso, wahai sang imam. Kaki di kepala, kepala di kaki." Luar biasa batena, Pak, majjama. Tiri wali pusa'na nangnge lisu pole ri jama-jamanna. Aga kejadian, Bapak Ibu sekalian? Makkedai iyaro tauwe, "Mettana berusaha makkareso nangnge esso wenni. De je kasi nangnge melo sogi-sogi, de namelo menre dalle'ku. Bahkan, wahai sang imam, iyaro kasi nangnge apolengekku ko ri lalenna sesso siwennie, bahkan kada de nagenna uanre sibawa anak-anakku, wahai sang imam. Aga wedding upigau, wahai sang imam?" Makkedai nangnge Hasan Al-Basri, satu jawaban kepadanya. Makkedai, "Lisuno ko ri bolamu, akkamalakengngi, paegewi membaca astaghfirullahal azim." Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Lisuni, Pak, tamunna. Beberapa bulan kemudian, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wih, engkai lisu pemeng iyaro nangnge nomoro siddi. Makkunrai, Bapak Ibu sekalian, mettani purana botting, degaga anakna. Matterima kasih banyak i, wahai sang imam, berkah daripada amalan istighfar saya amalkan, wahai sang imam, engkana anakku makkokkoe. Be, taliwa riona, Bapak Ibu sekalian, maga je ko ettana mappulo taung i pura botting na degaga anak. Dari napandang enteng kada-kadai, engka moga je na jani te. Magi, iya, Bapak Ibu sekalian, paegewi istighfar, tomatoakku engka hadere. Makanya jamaah dimuliakan oleh Allah, orang yang tidak memiliki anak pada saat ini, jangan pernah kita putus asa dari rahmat Allah. Amalkan istighfar, perbanyak istighfar, insya Allah, Allah akan berikan keturunan kepada kita. Iya. Karena kisahnya seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, siaga deda siaga ettana ero nomoro dua, engkai dangi lo matterima kasih. Wahai sang imam, barakkana astagfirullahaladzim. Iya lasaku nangi taliwa nangi ettana mattaung, wahai sang imam. Barakkana astagfirullahaladzim. Paje lasakku kasi. Alhamdulillah madisina makkukue, wahai sang imam. Barakkana pa astagfirullahaladzim. Yang ketiga, aga kejadian Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iro nomoro tellue, ettana makkalaung esso wenni berusaha, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga kejadian, Pak? Lisui nangnge ko sang imam, matterima kasih. Alhamdulillah, wahai sang imam, iyetu wettukku nangnge lokko iko, degaga kasi maka, kasi asika, nasaba magi makkukue bu e, taddampengika maraja, napandang entengi keluargata, iyeko degaga maka tabolai. Samanna de namelo jallingngi, iyeko degaga nangnge maka tabolai, Bapak Ibu sekalian. Betul atau tidak, Pak Bu? Ye, iya patu matu naddeppe ko idi kada we minri-minri dalle ta sappo. Oh, nappa itu makkada sappo. We, sapisekku da campa-campa kada. We, sapiseng minri di tadalle ta e. Bagi-bagi jo cedde dalle e. Wettunna kasi-asiki de sisa namelo jalliki. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi maraji to tu ko siasi, Bapak Ibu sekalian. Iyeko degaga maka tabolai de. Aga kejadian, Pak, iyaro nangnge orang yang ketiga, we minri dalle'na masogi, sogi-sogi ni, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakkana, Pak, istighfar. Makanya, iyaro istighfar, Bapak Ibu sekalian, de nakkada pigau pi dosa, nappa ki istighfar. Mega tu tau salah paham, kada pura pi pigau tai dosa, nappa de istighfar, tidak. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Makkedaiwi Imam Al-Qusyairi dalam satu kitabnya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkedai Imam Al-Qusyairi, iyaro nangnge rupa tauwe engka maneng pintunna dalle'na ko ri langi'e. Jadi iye, Pak, idi ko lalenna masigi ta iye, Masjid Utsman bin Affan ini, engka maneng, Pak, pintunna dalle'ta ko yase langi'e. Makkedai Imam Al-Qusyairi ini, bukka iyaro pintunna dalle'mu ko ri yase langi'e, nasabari aga istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi goncinna, Pak, dalle'ta itu akko itu istighfar e, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mi tau, Pak, biasa mi lao pada iye modele'na, "Ya Allah, iye ko engkai nangnge dalle'ku ko ri yase'na langi'e, pano manengngi masija. Iye ko engkai dalle'ku ko laleng tanae, pamubbai masija, Puang. Iye ko mabelai dalle'ku, pacawekangnga. Iye ko marejjingi dalle'ku, palomoirengnga, Puang." Iye ko ipikir-pikiriki, Bapak Ibu sekalian, aja kamma natarime Puang Allah Ta'ala paddoangetta e. Napano manengngi masija dalle'ta Puang Allah Ta'ala pole ri langi'e, napamubba dalle'ta pole ri tanae, napacaweki Puang Allah Ta'ala, napalomoi dalle'ta, aja kamma nangngi macawe toni mate. Mage, Bapak Ibu sekalian, de namate te, iye ko de nalai dalle'na. Apa engka toje tau maselang, bae, iye ko menre dalle'na bali bolana, boy, takkitta. Kade, tinro simala di iro nang mapassu oto e. Maje nai ko pusing. Natane toi ko wajai. Iye, jadi engka to tu tau, Pak, takkitta ko menre dalle'na tau e. Iye, makanya jamaah dimuliakan oleh Allah, minta kepada Allah rezeki yang penuh barakah. Aya sama barakka, genna ipake sibawa keluargata, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga hebatna istighfar, Bapak Ibu sekalian? Iyetu ko puraki massempajang, mabbere selleng ni. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Aga tabaca jolo, Pak, Bu? Eka siaga? Eka tellu. Pertanyaannya, magi na puraki massempajang nangnge tabaca istighfar na deceng tapura tapigau? Jawabannya nasaba magai, degaga jaminang nangnge wettutta takbiratul ihram. Mappammula takabbereki lettu mabbere selleng, tidak ada jaminan kita betul-betul khusyuk 100%. Wedding jaji takabbereki, Allahu Akbar, laimmi napikkiriki. Betul atau tidak, Pak? Degaga, tetta lesse paringerrangi, Pak. Makkedai gurutta, iye ko lesse paringerrammu massempajang, pada iye ko mappalari otoko, ko museddinni nangnge tama bang otomu ko galempungnge, pakanjakini paimeng, pattujuni paimeng. Bettuanna ada, Pak, iye ko massempajangngi nalesseni paringerratta, tapattujui paimeng. Aja taturusi ro makkeda, matterru ko pasai paringerranna. Matterri ko galungnge paringerranna, iye ko lesseni tasaddi paringerratta, tapattuji masija, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya ketika kita sudah salat, kita mengucapkan istighfar. Karena kenapa? Tidak ada jaminan salat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, kori tujunna iye pertemuan kita jamaah safari tasbih, iyaro idi atanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, parellui nangnge simata engkaki pakanjaki atitta sebelum tamai uleng Ramalang. Aga bettuangenna, iye ko engka mopa nangnge tau sisala-sala mopa mabbali bola, laoki malai limanna to siaddampengeng, jamaah dimuliakan oleh Allah. Termasuk ketika kita masih memiliki orang tua, iyengkopi indo'ta sibawa ambo'ta tomatoakku engke hadere, laoki bolana tomatoatta, tampai limanna tu millau addampeng, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba magi Bapak Ibu sekalian, mega sesa makkokkoewe, iyepa namillau addampeng ko tomatoanna, purapi maga, Bu? Purapi malleppe. Nappa lo millau dampeng ko tomatoanna. Mage, jamaah dimuliakan oleh Allah, makkotoiro kebiasaanna lapong anana. Iye, kanja'na jamaah yang dimuliakan oleh Allah, nasaba magai meloki makkamala ko ri lalenna uleng Ramalang, tidak ada jaminan makkada naddampengi mokki gaji indo'ta e. Naddampengi mokki gaji tomatoatta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakkitaurengngi nangnge tu madoraka ku tomatoae, na to makkamala ko ri lalenna uleng Ramalang, mattahajju'ni nangnge esso wenni, kemudian mattaraweni esso wenni, mappuasaki, massidekka, mabbaca Quran. Yakkitaurengngi semua itu sia-sia. Karena kenapa? Kita durhaka kepada kedua orang tua kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi supaya de to tassila-sila makkada natarima yarega de natarima, natarima ga Puang Allah Ta'ala, yarega de natarima amalakku ku ri laleng uleng Ramalang, illau addampeng memani ekko duae tau pajajiatta, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai itajengngi lettu matu, selesai matu malleppe tauwe, yakkitaurengngi de naitarima sininna amalatta, makanya taponrioloi millau addampeng ku tomatoatta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engkana biasa tanaika, pekkuni ko mate tomatoakku, Pak Ustaz? Iye ko mate tomatoatta, laoki ko ri yase'na kiburu'na, tasiarewi kuburu'na nangnge tomatoatta, illauki koro nangnge addampeng. Ye, aga bettuanna, doakan orang tua kita, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhum kama rabbauna shighara. Allahummaghfir lahu warhamhu wa afi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu." Iyaro nangnge tapigau, iye ko mateni tomatoatta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sehingga kita mendapatkan ridhonya orang tua, gangkanna matennangngi pappeneddita, pigau'i siagai amala-amala madeceng okko ri lalenna uleng Ramalang, sehingga natarimai Puang Allah Ta'ala sininna amalatta ko ri lalenna uleng Ramalang, tomatoakku engke hadir. Saya kira inilah menjadi nasihat di dalam kesempatan ini. Mudah-mudahan engka barakka'na yala, engka wedding yala aguro maraja, serekkuammengngi insyaallah kita memasuki bulan suci Ramadan dalam keadaan hati yang bersih. Karena kenapa? Kita sudah bertaubat dan memperbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian bagaimana kita sebagai hamba Allah memperbanyak istighfar kepada Allah. Karena istighfar sungguh luar biasa keutamaan orang-orang yang memperbanyak kalimat istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu yatawalla shalihin. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.